ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯄꯥꯔꯇꯤꯗ ꯍꯪꯖꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯥꯏ ꯑꯦꯝ ꯇꯣꯀꯤꯡ ꯑꯕꯥꯎꯠ ꯏꯟꯗꯤꯕꯤꯖꯨꯋꯦꯜ ꯄꯔꯁꯟꯗꯅꯦ ꯍꯪꯖꯔꯤꯁꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯩ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯔꯦ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯇꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯥ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦ ꯃꯥꯏ ꯐꯥꯗꯔ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯗꯣ illiterate ꯑꯩ ꯃꯗꯔ illiterate ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯃꯦꯔꯤꯠ ꯁ꯭ꯀꯣꯂꯔ ꯈꯔ ꯐꯪꯗꯅꯅꯦ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯃꯛꯇꯅ ꯑꯩ ꯂꯤꯈꯠꯆꯧꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯇꯗꯅꯅꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯇꯗꯅ NDA ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯦ NDA ꯄꯩꯈꯥ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯪꯖꯔꯒ ꯒꯃꯦꯟꯅ ꯄꯤꯔ ꯆꯪꯖꯈꯤꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯅꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯦ ꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯇꯃꯥꯝ ꯂꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯂꯨꯝꯅꯥꯏꯒꯤ NCC ꯑꯦꯂꯨꯝꯅꯥꯏ NCCꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯖꯨꯑꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ NCCꯒꯤ ꯁꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠꯁꯨ ꯆꯍꯤ 3 ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯇꯧꯔ ꯄꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯐꯪꯗꯦ ꯀꯣꯟꯁꯇꯦꯕꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯐꯥꯎ ꯐꯪꯗꯦ ꯅꯦꯁꯅꯦल ꯂꯦꯚꯦꯜꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ 100 crore ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧ ꯀꯝꯄꯤꯠ ꯇꯧꯋꯦ 100 crore ꯀꯝꯄꯤꯠ ꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯁꯨꯁꯥꯏꯠ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏꯁꯟꯖꯒꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯕꯦꯁꯤꯀꯂꯤ ꯇꯨꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯔ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯩꯖꯔꯨꯔꯦ ꯀꯣ ꯈꯔ ꯈꯪꯖꯔꯨꯔꯦ how can I leave my children noi adum khanadana dum leyo noi adu compete tau okay noi compete tau godabni noi lai haige yu hayo to noi adu da compete tau 100 crore to adu compete tau ai kamai thamam doi no adu ai thamam ngamoi ba aduna ne ba inga hi shout tori se I am ready to speak to anybody ठीक है कुकी हो गए यो अखोई की मैते हो गए यो अब नागा इचे ना हो गए यो आई वही सान नहीं है भैया शेषदा I am ready to negotiate. I can't leave. I charging me high tare yang raba ngang tane hauji moi to se. They are looking to get something ya. Ha akoi Manipur da su avenue leite. Kai ta leite se sida. Adigi national highway se zoom thinjin bire. National highway da ransom to se kyam koire akoi ge. Pot kyam tangi highest inflation in the country. National highway se da ina haije se di athar sapta ina haije se di as a opposition अदुगने अखोगी महाराज सना जाबसु अदुम हाइगदबनी नेशनल हाईवे से हांगदोपियो हाइगदबनी मोइलो हाइगदबनी अखोइना अइना हाइजे कांग्रेस द हाइबे नतेबा अथर साब तो इलेक्टेड मेंबर अमनी ओजा बिमोल से इलेक्टेड मेंबर अमनी अदुइ तारगदी नेशनल हाईवे हांगबा गमदिसे पार्लियामेंट अदुम हायोबा कइगी पार्टी ओगे यो ओरो तो चमनै सिदि हादि बीजेपी की मिनसु हाइबे याते हाइबे लेतेबा अदु हाइगदबने सिसे तुमिना लेबे दरकार ते बीजेपी नि आइडिया बीजेपी एमपी नि आइडिया हाइ आदे लेतेबा हायोबा अदुगा वन थिंग कनो हाइजगे सेहिदमु ngасagi aviation gi kano to haibase sisu ani mo lo haigedamne akhoi de ji chapra yadra ai NCC cadet ya hoji ji NCC da ina khara hana CEO jom ba haibani ko ala sin game chapra phangdre facility do leitre because mo train de chakadamne na adu di kadogi concession pi no ba pi roi do no hoji adu da mo haise aviation gi mo hangaje aviation gi secretary na kana oi ba ha khana se ba aviation gi secretary na lungma ha adu na di mara di he will try to thumbnail not to give it Pidanaba Mahonaneba. Adobo, a Kogi representative when I say Chatliba MP Ahum. Moina BJP Ogoyo Uruto. BJP or Suyare or the Suyare, Congress or Suyare, party give the car country, they say that. A Koisman the labor missing say Moshi Chapayatre, there's no chance. Adutadi, they have to go higher to subsidize the Utavani. Ruling fixed price to what this is the fixed price to be given for daily days for this and high. Adugi nitty-gritty to adudi them moi walk out to zero. Walk out or come but the Kanaka PD. But then national highway has to be open and the BJP or so the Congress or so learn on a parliament the law of the national highway the hang of the Sikagino and it's a blue upon a day. Upon the national say hang by say Segina Segway the Gina can hold the neighbor Senapati hold the neighbor hang do say. Yam sang upon the table. Adumia do Arupi, Yam Lekalaga to them me a money of higher Yanta do not throw. Me only Katan Kokari and Tatu never think that she got the hair Kanga never. National Highway ransom say that Charlie Mamayam said that Pocham Poraga said the Poker Netro says that. Poragam and Zamina doing the Traba. Aduga Akona Mox again more Ishim Sutams again. She the game Mucharaga Suchan, Azonaki Hangati Suchan Pon the thing I have to Zoom Yarway. That is my I want to keep it very clearly. So nakanda hange haiga so nakanda thing ya di yaro ba. Duga so nakanda na thing ya do so nakanda na hange do yaro. So nakanda thing so nakanda thing ta ba. Simadi I am very clear on this. Ko aduna ai di party ki wam to ngamunate as a country
Prime Minister Modi and his party as my foreign minister ngang pawa do di ta matom da is so superior even in the world. Manang ngang pa manang wang kan do answer pri pa is very superior. Yam phajang ngang kharjani mangonda ko adugi wani aduna ne aina haise as a nation the country is doing well haijabani ai haiji aduga as far as Manipur is concerned Manipur gi di akhoi sida laiba mayam singchena kholau ji chamana laumina ba ka laiba cutting across party aduga ka haita akhoi ni indigenous orga songina indigenous nataba mapandagi so lakhiba original isu ko ado original se original kanoni haisi indigenous haisi akhoi chief minister la thok 1961 ana mon ka do gi law no la phun so thokte and this is akhoi gi poche akhoi gi kanoni right ne ba okay akhoi gi mamang the golden temple ko Punjab ki golden temple is the operation blue star an toy masida Indira Gandhi na development various lak padagi Indira Gandhi na operation tause na General Vaidya chief of the army staff ta haiba operation tause na haibsida ha tause haire ko aduda commander haibadi akhoi gi army commander ka adugi kano sigi western command sigi commander sina General Sundarji oi Lieutenant General Sundarji man oi adu matam sida tause na haire army officer sing sidi senior sing di loi tongninge masi tongninge matam sida Indira Gandhi na hangeba casualty kamai tongni na kya casualty kya oidino na hangeba ko casualty kya oidino hangba sida General Vaidya ga General Sundarji ga discuss tongnar ga haire casualty will be nil haire casualty amta lei roe adubu adudi Indira Gandhi haire casualty do nil oi taraga di fare adudi you go ahead with operation blue star na tawkhat leba ko tawbu sida finally kamai togebu 57 army personnel see ba ko aduga more than 400 see it is a colossal loss and thereafter a lot of damage yam tawki ba ko so the government has to in any situation da sigumba ma thokpa matam da masida yamna ka hetara wakan khalga tawdo ba yade ba ko now coming to ngasagi hai gi ba ka hetara khoi gi religion gi do aina haiba version ga central government na haiba version ga khaldi khena ni ko because I am speaking as a kahta layman haibadi as a citizen of India and a person from Manipur aina ngang du sida adune ko Manipur ma cha mo ngang ka doini irang si thingnari ba Manipur ma cha mo ngang ka doini ai ngang to sina government gi part na te ba aina hai se sine ro ethnic class religion gi sunan nate ko religion gi sunan nate masagi schedule tribe demand committee gi dum sunate masi akhoi alfred sa nam haibi khre ngara ko sungna nate 2016 da kali gi no kuki singna mu separate administration tangi duna ha aduma magju tangre rally setan to ure why aduma tam dana kali gi no adu ni kanu ma haido libra ko spark thi ga thoke bani it is a very well planned kanoni agenda yam lai geography khangbatai aduna central government na akoina tawriba sida thoiba irang se mase ethnic class ni haiba tar so ai ethnic class natte se idum haine ko ai so understanding khar leje ko anu ai ethnic class natte da ni central government de hai da de moi ju maram adugi central government duma hai sigi maram su lei haiba ko maram yam lei ba akoi gi army chief na su hai da na ko adu su maram yam lei ba because officially haiba ya da ba haiba yam lei ba ko aduga ai di hai sine ba ethnic class na te han hai ne ko sei da adagi nga hangi mamangai da majority Hindu na minority Christian hale hana hauda mu to khedana ko adu sunate ethnic class sunate ai hai sine aduna ethnic chidal lai ba mi sing maitai naga kuki muslim adagi isi naw sida bazar lai ba lona understand to butan da ka le ba ethnic class na ta di kari no ha ba to khang ba ka le ba adu khanga ka do ta gyan ta do ne ba adu ne common man hai tari akhoi gi ai haijage ai gi asumna ka kuki gi kai hai tara khangna ba singsu moi su pam de ba basically moi su yong wai ba akhoi yong wai sumna khanda wai asumna khang yong wai ba adubu akhoi gi politicians hai tare ko politicians MPs and the elected members they need to understand what is geography see ai thamjage yam strongly thamjage they need to know geography se kaino and geopolitics se kaino and what is the idea behind joram thanga na US da ngang du maram du karino magi speech to loda tabiu
ko adu myam si lo understand to da kali understand to da then this kind of voice si parliament da laro ko do no kasu to kan roi ba ai chi ne ba jo karna hai central government ne decide to rabne ai we will do like this I was khan gra bane ba ko adun they will do it tawri se kaino ba hojik matam da akhoi gi yum da machin mana bho da mama ama na mapa ama tan pokpa macha hum po kan sida magi kano do hingon do munnaraga sida fencing khane tawnari ba sei sida achom da leba country amaga achom da leka da country amaga bere kharo hairi ni adu ya bra ba adu the government of India has taken that action then adu ngasagi clarity to labor tadi central government clarity labor quick re si lau thok matam dagi FMR lau thok ani dagi border kharani NRC tawne do modi kari action no tawdo se loi ki gre ba why people are not understanding it sina in hajeri se ko why people are elected members are not understanding this fact size jam ne ba wang ka do no aina aham bada TV da lapam matam da Tamil sana first time I interview tawi with my all NCC cadets ex cadets myam do alumni myam thok khang da myam do phaminga da adu taw matam da di ID politician nam nachade politician su natate adagi si irang su kan khangjade anga mayam duga haita ka moi thabak se kamai pi se na ina agency ga khara hangjara ga mai lejer pa mi mane ba adu matam du di kuki mayam am su yawi maite mayam am su yawi naga mayam am su yawi ay ngang sing do ko thabam phangde ko thabak phangda wi problem nei adu mayam du pul le matam du da ngasi gi class to matam da everything was shattered ko shattered to matam da Tamil sana July gi tha da 2023 ki July ki tha da date to I also remember to ki I think I must remember it but yamna important over date mo oigin khali that was a changing time for me media da koi nong to wanga ngu bo pon na te ba amta ngang jer te ba ko adu numito da aina situation si understand to study to ru dabni na internet so loi thing ya do matam so internet thingi ko adu matam to da aina adu numito da mana interview to matam sa angang sing si future se hai matam da aidi camp me am da uru ni na ai se kapaga modi da chai hi modi yam kana chai ba ina modi kana da honorable chief prime minister adagi di ai se nomini le ga delhi chapa matam da then ferry adu da yaurum ba internet yaurum ba mayam thom ba mayam do u dai di then fe I realize then I started studying kaino si taw se da ai nga hawai captain nga da ina manipur da taring matam da gi adu da ina study taw ba correlate taw me adu ga correlate taw ga then I started understanding gyan tar eba ko gyan tar kan da di I feel the BJP government is doing the best as of now best ado akoi civil khoi gi sidana kan to do wani I understand to brang khalle bai en akoi gi problem se masi si solution na bai damakta first thing operation to bu ya de ba ko operation to tar ga di ai ninga si haijaba do operation blue star da mi kya sigi hai do adu gi blue star gi operation do numit tara ga taruk ni khatang chatle ba 2 weeks and 2 days da 400 mi si ye ko aduga army su 57 si 57 ni ko we want that kind of situation over here adu situation da ko pam de se da operation to tar di khadi si tam sida si ro ha mi do ne ai wa isan ni se ko adu da si ro operation to ga dam ni hai operation to hai na tra lo irang lo cholo di operation to tam na tra ba ai di hai di sidi agenda yam lai ra joram thanga chat na ko tan to ai di adum hai duni mawang ai tigi ai itani class na te hai duni adu ta di si lo cholo hai ta di operation to hai bane ba operation to ta di canada operation to ni kari da to ni kamai to ni ko modi na omdoi sidi lai community lo en uram doi ni atra na central government omdoi sidi community koi community se lai ma lo udoi ne ba lo ro kan da kari no ma to doi se aduna action do long time planning the local po matam da fencing se ma da ka le re ha si to re fencing to ni hai ri ko objection to ri som na kan da kan to ri adagi secondly FMR lo thok ni FMR lo thok pa se kai no lo chang kom jam na ti e chang lo ko su kai de mai ma chi ma no jami no thami no ka su kai de ko adu bu isalamo phajana iramo pass piro chango thokro lo ra kan da na to FMR ha bi de na to FMR chana se ha bi di oda ai hai se la ro na haibadi chango aduga kilometer du changno ro khono ro du thokro haibane ba adu di sung thok thoro adu di sung thamba ya ro chango FMR du completely tok cha habna ti changhal o habni kasu kai ke adu hairi central government dum hairi ba adu changhal o adu thon gro haibni we do process of law haibni heta langbam lakpa changbam cha pa adu di ya ro sine ba NRC darkar le because the problem is Mizoram the 40,000 brothers and sisters and Mizoram ki CM na haira adu akhoi manipur da na leite kamai haidoi no somna khanan ethnic kan to ga aduga Mizoram gi matak da ma haije ge mathagi lusai party sina 50s and 60s na akhoi gi
guite haibadi kanu party se party ko party and kuki singi changu matam da ba Mizoram party na kaw talakibni hala talakpani sida example am ge tungkupum baite haibado paiten woni kariba paite ni leader ni yam chawa leader ni fast ahan ba jalingam haibagi movement sidi tungkupum baite na torpani ma 1967 dama Mizo National Front na halaga leba mon da phumjal matung that only on in 2014 the magi saru sarang che phar pirakibni leire na do churchan puda poloi kibni si fact ne ba aduna kalmai tawda na Mizoram na my brothers and sisters kamai haida ino hai simaram je kaino the hai simaram si mayam khanbi yo ba yamna live po ne haida haida su yare haibo ani da maram do agenda leibe ta bani America da sala nganguri ni thank you for all your help hairu ni election tom da election da kanagino adugi Joe Biden na pass to isna karmano Burma Act pass to ni ko I very thing su correlate to kan da di kamai to da hai do no ai si itni class ni kamai hai do no ai suma du suma hai jero ba the time will see matam lakam matam da khangani ha ko aduna sigi matang sida di akhoi gi every hoina sida su am discussion tawre da na ko akhoi gi praja na su elected members su they must know geography is very important akhoi gi Manipur gi leiba mafam and that geography as well as the demographics demography is important demography is laiba mi myam se si karamba party se the lai aduga akoina lai ma karamba hondano haiba se yam important no si khangbu yam darkar leba si khang kan to da akoina analyze to da ga di parliament da lawo sunai le chuna da sunai da ka chulai te ba table da boy solok do ko they are all elected members they are all nationalists leba ke sewa to ge loi thari ngata ni they everybody will listen long do so ko di gyan ta na phamina ga si to si we have to go in this way because national security is a problem every person must understand aduga see understand tauna say national kanwida khoi ka hetara central government local ibang sa gi 3 step lo se hai se that is the solution adu hana solution gamni khali operation lo se lo do di blue star tar to kani that I don't want at least not my cup of tea si hai jage ba first jage oza khoi gi mamang du so oza tomsana so hai bi kre ko supreme court na so khoi gi thoiba khoi crisis se khoi center amadi state lengang na Manipur crisis se resolve tong na hotna ga dabani haina ko supreme court na tawda ba na te haina phongdo ki ba su leire chief minister na su Nupilal gi function yawo matam da khoi gi thoiba crisis gi permanent solution se purok na ba hotna ba matam da matam changani na hai ki ba su leire at the same time home minister na mamang the parliament da Manipur gi crisis se we external aggression na thogan bani haiki duga housik sina mo ethnic class ne hari adu taragadi dongan to statement sum change torok pasina prasam yam da chamam na bam phon ba oro da bras oza ka happening Sikkim ma lebak sa sin 1975 ta na India da join to ya duga statehood direct phange ba ko India da mo na join to ma si operation sa Sikkim da nupi msle ba CIA gi nupi ma mana queen ne ba intelligence yeng si ko aduna nupi sina queen ni CIA gi ni adu plan tawri ni Sikkim se adu matam da USSR ga ka hetara US ka Cold War tawri ni matam ni adu India na ngamaga hawiki Sikkim se India da join to hangi ba ko adu matung da hawiki nupi se CIA gi nupi se mam ada America dam chaki hangi ko adugi poto akhoi media da natraga parliament da discuss tawgra intelligence to discuss tawgra haiba ko sung tawroi mayam khangbiu sigi pose akhoi Manipur da tawri pose sisuna kari plan tawre tawde ba se kanam tana parliament da discuss tawya ya ponte tawroi national policy ni sung tawroi adubo ai wam haijege sida 1986 ta Mizoram da na kanu tawre ba kari haitara Mizo accord sign to ko sida task to give officer se kana no Ajit Dowal ne ko rogi Ajit Dowal se ma in charge to gi ma na solve to gi subsequently it took time kai to do no Ajit Dowal na hado ya ponte Sikkim gi do that was the first mission ni mangon da piba Ajit Dowal da ko khai aham mission se Sikkim gi problem se solve to no pi gi because adu matam du da mo gi ning thorum ja asuna kan du politics am tawe ba ko politics am tawe ai asomna kan da moida join to no ba na adu Ajit Dowal na ngam hi ko adu now so hoji so khon ta wari yam ta nei dana Ajit Dowal su Myanmar de chali da gi adu chali da chali kana ro se khoi phagi pharang khan gum se ba ko
ai hai je da ro se phagi phang khang ko se yam ling ma ja ne war se ro se aduna they are doing the job. This is what I want to say. I am not from any party. I am not talking about any party. Party mte wanga mate. Let's forget about politics. Oja na hujik no highway do oja tomjana highway do hujik politics ki wai sana ba matam na te hai se masidai sida nasagi akhoi gi honorable chief minister na station action ahum lokholai drug thaba yade ko war against drug village haba yade illegal village haba yade illegal immigrant mayam se masi se lakwa yade haibe sigi ahum si lokholak ko sida masai sida 2016 da separate administration law gi bodo amung third me da mu separate administration aju gi matung da mu law thare ba ko so these are all very planned moi songi ti plan yam phan taw re ko adu gi numitu da third me da US da gi reporter le mi ne ko 𝗔𝗏𝗏 da adana message wa para chakre ba loi mo se ko adu chakhi bagi to adu do Indian intelligence na thijan da na te ko ai se kana no thor ko do ko subsequently adu action do solve taw dinga da adu han puthok ya pote sima ai haja ge ko now chief minister sinbe matang da ami cha matang da haja ba do ko kalbo sin do no mara kai lan karke ba ini sini that is one thing aduga in the middle of the crisis chief minister na action lokholu bagi magi khangi ba kayam do loi lokthok ka do bagi change do no ba so he is the best person as far as I'm concerned ko as far as the center is concerned chief minister huji lai ba koi honorable biren is the best person aduna thammine ba ko ai gi khanjaba da aduga ngasai gi kai haitara akhoi gi akhoi gi status se akhoi gi idea of Manipur na tawpa matam sida idea Manipur na akhoi ni akhoi gi learned professor me am sumoni yam discuss tawri ko idea of Manipur na idea of Manipur se akhoi fail oi reba fail oi se gi reason ani se this is what I feel moi di kai hana khalam dono khande ko idea of Manipur fail oi se kai gi no have do moi di khang kamaina khalam dono khangde ai gi perception da haija ge ko akhoi se culturally different sam lai reba 1947 and before 1947 haigum se 1949 and adugi mamang da 1949 gi matung da 1949 gi mamang da di ning thong control taw ba whether anybody likes it or not yade ai lo ya ba ko yade adu taw ya bro yade hai ga mana danda du pa ga taw ba ko so the idea of Manipur remain up to 1949 thereafter adu matung da di India da merge tawra matung da di idea of Manipur sida kamai to bu khena bachi leiba ta ju khena bachi adu mamang dosu lai ko ani le mi se kai no habada ai haija ge ba adu man danda akoi si ju mai te ju tribe am oirame ba ko British ki makha da tribe am oirami adu ka cultural difference ko ni Hindu da gi Christianity yam la ki ba mass spread tawra kare ko adu ta di difference ani hi la kare adu bu masai gi 49 gi matung da di India da merge taw matung da ngasai control taw bina ba dumana control taw no ba se adu leigi de ba adu ya de ko na hai ba leigi de ba leigi da gi da difference am laki ba koita akhoi ge society si da difference am laki ba ko adu da akhoi gi learned mi ahum amana so akhoi ST category da leiro leigi de ko adu da gi sorak pasina mai taw bu in da akhoi gi ngasai gi development se Manipur gi development in as a whole for all the communities says the name kai hatara lot of kai hatara opportunity phangbuduna loi longna bi kai hatara adu bakhat thokre ba adutana idea of Manipur fail and it is failed to today aduna there is a requirement of very strong requirement of ngasagi gap se close to boyam dakai le ba growth toxin ba growth kamai toxige have to khoi khanna ba dakale and especially for the maitai akhoi sidina hojik oja kanu tomchan hai bido yamna kai da chape adre phara thame habi mong do adu chap mana bani oja bi mon laga adu matang da nganga matar kadi kamai to dana kai toy no adi ngarang Alfred sab na ngarang ngam ba matam du da kamai to dana national highway ni se ka do hangri no khotri no si hangga da bani khot ka da bani khang ngam ta ai jam pin ne ba as a layman adubu national highway asida khoi ge ransom se khoi gi ka hatara masai sida khoi da sida leiba mi miam sing se heta phajal laga thamaga type ta ai ngasi jiri kano langam pote sukmai langam pote ko ai alukada halakada halo so halo 100% ni ko si se army tawdana khotana kadobagi tho tawdi no si tawdabni haidana dum ba press taw ko pase sine ba solution di center government di solution pi gre ba sa ai haije ge ba ko adu da hangubai kam ta ka yam thoin ta ka ri tabran ka li law bu dum hai ko law bu su ta ka li ko law bu matam da su kai kan law do ju aju include to bi ha ne haije se
national highway ani si kari hang di no lo chat pha yang kham ni adu ta taw matam da arupi hango lo na khango adu kana adu da la pa mi disap taw to nomi ka khayo high over the parliament da ko we are all citizen kana nom ta na khoi biren sam lau ya bro adu action ta wana high over ko adu mato adu ta di issue ya jage ba ko adu ga smile taw da na action lo selo irang lo selo ya lo sun du di idea du di yamna ka hai ta yamna ai khan ba jab ni ko no offense to anybody I feel it is very immature ai ha jage city ko because reality one has to know one has to be an educated person who understand the geography and the topography demography of this place ko adu khang ba darkar lei adu khang kan du ta wang ba darkar lei elect to matam da su adu ma mi elect to darkar lei that is the time now ko adu ma khan ba do ta adu nga sai gi center na hai gi ba sida aina question ma hangjaning se alfred sa directly si question je hangjaning e ko FMR si ma yabra yadab si ma hangjaningi NRC si yabra yadabra hangjaningi aduga the third one ngasagi border fencing hai se si ma yabra yadabra se ma si ai si ba hangjaningi ma ngoda three questions this center na local ne hai se ai ma ngoda hangjaningi aduga atopam ga ai haijage ai na hana da kisu haijar ba ko as a military man ai understanding am da haijar ai national media so haijai ai si so haige atop channel so hai operation tawya de operation tawya de si kai gino till the time the border se border se completely seal tau di pho operation tau ya deba kai gino bo akhoi gi valley se valley da lei basi na valley hai basi di hojik ti kai tor ge bu forces mayam do le ramna ising kan thokre sidokre hai bane ko ising sidokre kan da di akhoi gi ngamu gumba ngaga gumba patalem do phab lai dana adu ta du ne bu ko very simple valley gi di anytime kai chu sima suma yam khangbi bo akhoi meti hi ju kham lai valley da le kham yai yam lai ba pot amani valley gi di ko kanu question ga adu ga asom nak da sing da le do adu di na ching amagi mawai da lepa asom nak ching mai nu da nu mo chang doi ne si se pada ko anu border se hangdo ga leiba hoji se open ne border se porous phone nate ai di porous so hai te border se ko aina general mayam su chen kanu khoi gi retired general ga su chen tore border se porous nate it is open na in the open border is na hang dan le kan da kamai operation to doi no si mayam se khang ba da ka le ba all the elected members when they speak they must understand this adu operation to hen kamai operation to doi no sini aina hangje se ko aduna operation to doi na hatta kan to doi nga sai casualty have do am thokani yam ko to doi ni that will be even much more ade thok ko do na men hel ka doi ni lot of dirty things will happen adu mayam do action to na bhap ta dan action to ta hai bi ya pum puna te ko adu ga one more thing ai haijage akoi gi chief minister akoi gi prime minister nga si wangang de hai ko wa de man ngang doi di kai no ma di order pi khre ma di order pi khre ba adu action sing to na hai khre ma di ko security force thao ta matam si da lei helu aduga stray amani yaw ko di upai leite yam very unfortunate stray to ko di khadi yaw ka ta ni masana si bedai di aduna di phaba control to ko ni phara ko ni boko aduga asom gi party si pamam di kai no ai hajage ani si khanare boko asom gi kuki na pamam du si kai no ha somna kan da heta ko khai na ko kai hai ta phai gi irang thokpa khotpa somna kan da thokpa khotpa si ne ba pam du si natra adu ta di adugum do khoi am da tau ta that is one thing I thought aduga prime minister na karigumba prime minister sina mana pi khiba decision ahum do adudi as a layman ai maitai gini na tara ko gini haijar roi ko adudi man decision ase mahum je tawon hai do adudi central government na India na adu chumme adu to godabani na hai ko ni adu objection to mi am lai ni adu India government gi di moi order do pi reba order pi ra matam sida ai hai gi ngasi se adu ta prime minister na adu du hai ra mayan no pami se ko ai na hangjai sini FMR lo chalo hana prime minister laga hire ga ko satisfied to jara so that is number one ko but the thing is I am sum jo hangjagi ko this is for the education of everybody ai na sum khanjabada ngasi bawjida khoi se ai sum pa da ga lekta na ai khangjaude ko ai khangjaude akhoi prime minister la pa se akhoi manipur akhoi valley da dina valley da di amukta welcome to khide oja tum cha to khibra to khide ko boycott um to re haujik ai am ta hangjagi ko mayam da handa kai by chance ka lakta di welcome to gudra simusu ai hangjage ba ko welcome to gudra na hangjage aduga si hairaga ko kai haita nga sagi drone gi matang do ma haijar nge ba ai di hana de haina drone thade na adu drone thade de na ada haire mi sin do chupa dong ne hai bini du sesum hai asum sum adu hai sini adu da hai gi ba drone thade de hai ba mi khoi gi retire ro ga kung do tolong amaro matang da tolong amaro ba aduna gamen na khala hai ba tar su nothing is permanent ko but India government will look
for the progress, overall progress of the country as such, and adugi plan tar kane ba ko aduda akoi na khanga doi se akoi maitei he I'm a very selfish man now. I hoji kan to I pura khajan lei khram ni na I su Dimapur da hon bil ka hon festival yeng jen ninge ba ang te yeng de ya su ko adu ridai ka to kan si da chappa ka phangda kan khalami siroi lei ka song chat ke kan khalami chalam de ade uncle paksa na sana ke the da lei ai tai nga yam nusi ba uncle lam lei ba ko susagi ma chanu pa adu do una jage ka am te son una phangdre adu phangdre ba hoji ko aduna akoina aina hoji thamjaga dori ba se mase masai gi kari haitare highway ani se masi all party whether BJP or Congress sila lai ba mi sing se masi sina masi yamna press ta godamni aduga akoi se su pulap leminage pulap man lemine ha ka de akoi maitei gi su maitei party su protection am darkar le ba constitutional protection am darkar le adu yaw data ga di we will extinct akoi se 15 lakhs in India 1.4 billion da 15 lakh se kasu nate se da atopa community na aina khanjaba da ko kanu tawta ga di adu kari hani objection tawta ga di wari sanasi adu wari sanaba su yadana adu su tang hair ga yade na haiba ta ga di I think it is a big kick in my stomach ko I say haijage ba wari sanasi ka do ba yade no ko ba yaro do no akoi so ai 1975 ta ne aina bulb mu ujare se bulb electric bulb urai se adi am chakhole na haidui ni akoi mete na akoi mete su problem ni ko chakhole hai ni adu aina urai se di 1975 ta ne aina bulb urai se adu ga akoi da cycle ge phing ya to lem de aina pi ngai da ko adu akoi che cycle la ma tong gi adu tam ada dam ta lem de pakang khong na ta ni chali ba ko scooter ga lem ba ga am ta lem de 1975 1978 adu wa ni ai se ko aduna we are also very backward Maitai are also very backward akoi mapan da chalu matam da abui ka haitare grade 4 dagina grade 4 grade 3 grade 2 grade 1 mayam se ta tong matam da akoi maitai na compete tori se 100 crore da ne akoi na kan tori se compete tori se 100 crore da akoi am da chang mangam dre ba ko jawan ma constable ma cha ma ujage have to why ba because UP da lei ba chidi ayom hajage UP da lei ba population chidi 22 crore ne ba Singapore na power chakole hai chidi 60 lakh khakta ne mo Singapore haje wani yam lai ba manage to ba India gi di yam chau khamni na population do di 1.4 billion we khalamni na manage to bu wa ba still India is doing very well in the world today it's a great country I would say yam na chau ba yam na powerful country amane ba besides the heavy weight of population India na paina asugi samasya sin ke so am na problem se lai India na likhat laga world power ma ngasi khalai se I salute to the present government sina amu hele hauji ki sel kanu sina hauji government sina hauji hengale man chakhale ji yango chakhale hauji se India da hauji lai se hauji for the first time in the history ko UN da akoi ki India sina kaino oirake permanent member again hai matam da for the first time China is quiet so India is playing the game very well India is becoming a world figure as of now aduna India se yamna strong ba mani aduga mayam su khara di akhoi gi laibak sida akhoi Manipur da yamna nuai ta bodi thoi ko ai hoji kano semai cross tongam de ko adu ta su we'll have to wait for some time because unluckily yamna laibak thiba moina ngasagi because of geography and because of demography laiba mi myam singi matungina adugi manuna the war battlefield se akhoi Manipur da tare so you can't do anything much about it aduna something tawni India will solve it India is not a phagi pharangate India will solve it this is what I see tamjage okay am ina hangjagi ba question do about masagi fencing matang do ado Congress party da hangjaba na chete ko ai Congress ta wari sana da I'm talking about individual person da ne hangjali se ko aduga masagi kaino se oja tomchana hoji haiba da ni kitang nokhiba do adu di yam chumba wari yam ne ba wari mahmudi akhoi indigenous mini akhoi su lai rai paisa su leite lairik su haite akhoi mayam se lai hai le school lai bo haite school ha international taw lai re ko lairik hai re aduga aina ai ji akhoi lai su haite my father ai ipa do illiterate ai mother illiterate lagu phabadari ai marriage school ka pangdana na Delhi daga laik tamakna ai likha chawba wani adu su paisa leita dana na paisa leita dana India na ta ai mi oi ro khangde India pe ka thar ga changjara ga government na pi re changjaki ba wani du kanal lo oi re
ko adi wani ai gi icha sing tamam lei ai gi alumni gi NCC alumni NCC dagi graduate oiraba adu matungda NCC gi certificate chu chahi hum training to pai ba tamam ta phangde constable macha ma oigi ba phangde national level da kai no khoi na to doi se adu do akhoi je 100 crore do kan to compete to yi 100 crore do compete to do ni shizai tang to go lution jago hai ba natro basically today aina khara lai khara ai so haijaru re ko khar khangjaru re how can I leave my children nei noi adum ka khana dal dum nei noi adu compete to okay noi compete to ko dabni noi lai hai ge yo hai to noi adu da compete to 100 crore to adu compete to ai kamai tamam doi no adu ai tamam mangam moi ba aduna ne ba inga hi shout to ri se I am ready to speak to anybody ठीक है कुकी हो गए यो अखोई की मैते हो गए यो अब नागा इचे ना हो गए यो आई वही सान नहीं है भैया शेषदा I am ready to negotiate I can't leave आई चासिंग में हाई तरह यांग रबा ngang तने हौजी मोई तो से they are looking to get something या हाँ अखोई मणिपुर दा सु एवेन्यू लेते कई तो लेते शेषदा अदिकी नेशनल हाईवे से जुम थिंजन बिरे नेशनल हाईवे दा रैंसम तो इसे क्या कोई रे अखोई के पोट क्या तांगी highest inflation in the country नेशनल हाईवे से दा इन हाईजे से दी अथर साप्ता इन हाईजे से दी as a opposition adugane akhoi gi maharaj sana jabu so adum haigedabni national highway se hangdopi haigedabni moi loi haigedabni akhoi na aina haije congress ta haibena teba athar sap to elected member amani ojabi mol se elected member amani adoi taragadi national highway hangbangam dise parliament da adum hayo ba kai gi party oge yo oru to chamanai sidi hadi BJP gi mina so haibi ati haibele teba adu haigedabni sise तुम्हें लेबे दरकार थे बीजेपी नहीं है बीजेपी एमपी नहीं आए दिया है आते लेते हैं बा हाय हो बा अदुग वन थिंग कनो हाय जगे सही दमो ngसागी एविएशन की कनो तो हाय बसे सिसु अनि मन लोने हाय गदमने अखोय जोजि चप्पे यादे आई एनसीसी कैडेट या हुजे जी एनसीसी दा इन खरा हाना सीओ जम बा हायबनी को अगा सिंग गेम चप्पे फंगद्रे फेसिलिटी दो लेत्रे बिको मोय ट्रेन द चक्कदमने ना अदुदि कदुरगी कंसेशन पि नो बा पिरोय दोइनो हजो अदुदा मो हायजे एविएशन की मो हांगे एविएशन की सेक्रेटरी न कना होय ang kanara seba aviation ki secretary to na ulungma ha adu nadi maradi he will try to thumbnail not to give it pi dana ba ma khona ne ba adu bu akhoi gi representative ona sidai chatli ba mp ahum moina BJP ogo yo uru to BJP ora su yare oida su yare congress su yare party ki daka kan tele te seida akhoi ismanung dal lai ba mi sing se mo se chappa yatre there is no chance adu taradi they have to go higher adu subsidize to bani ruling fixed price to botai this is the fixed price to be given for daily days for this high botai adu ki nitty-gritty to adu di moi work out to jaro work out to kan but kana pidi no but then national highway has to be open and the BJP also the congress also loina wana parliament la godamni national highway ngasi uta hangnam disi kai gino and it ya lu bo na te ko akhoi national highway se hang ba se segina sengwai de gina kanu phok ne ba senapati phok ne ba hang doi se yam sang bo na te ba adum ya do arupi myam le khala ga du mi amani ko khai ra yan ta do na tro ha mi amani khatang ko khai ra yan ta doi ne ba tung de si ya de he khang ga dab ne ba national highway se ransom ni sei da चली मैम से पोचे मैम से पोरा से नत्रो से पोरा मैम चामीन नत्रबा अखोना से थमजगे सिदगी चार चुरचानपुर असोम नाखन की हांग तारी चुरचानपुर थिंगे जुम यारोब याजरोबको दैट इज माई आई वांट टू कीप इट वेरी क्लियरली सोम नाखन हांगे है सोम नाखन थिंगे यारोब सोम नाखन थिंगे सोम नाखन हांगे यारो सोम नाखन थिंगे सोम नाखन थिंगताब आई एम वेरी क्लियर ऑन दिस party ki wam to ngamnate as a country Prime Minister Modi and his party as my foreign minister ngang pa wa du di ta matom da is so superior haibani even in the world man ngang pa man wang kan du answer pe pa is very superior yam phajang ngang khara jani mangonda ko adugi wani aduna ne aina haise as a nation the country is doing well haijabani ai haiji aduga as far as Manipur is concerned Manipur gi di akhoi sida laiba myam sing sina kholau ji chamana laumina ba ka laiba cutting across party aduga ka haita akhoi ne indigenous orga asongi indigenous nataba mapan dagi so lakhiba original isu ko ado original se original canon ya se indigenous ya se akhoi chief minister la thok 1961 ana mon ka lo gi law doi no la phun so thok te and this is akhoi gi poche akhoi gi canon ne right ne ba